Ja nii, meil on siis vabatreening. Kus me siis oleme? Valge hobusemäe pubis kuskil käärakul või väärakul või? Kaariku. Ja Marks teeb siis hüppeputti. Kuna teiga on üle 10 meetri, siis ta võib astuda siiski üle. Ja vaatame, mis siit saab. Kamba peal on kaks tükki ikka sisse pandud, et teiga on siis 5 meetri 15. Me oppa! Ja tuli ära! See ei ole nalja asi. Segane vend. Mul on veel siin. Ta ei saagi ära, kui ta tagasi viskata. Faceplant, noh. Marks oli tegelikult eelmises elus känguru, nagu te näete. Ma arvan, et see igal poole patuuti saa kaasa võtta omme rajale. Võibolla ainult 18. rajale. Mul juba ja täpne ise kohe juba. Rohkem seda kaitab küll. Ja ei ole halvad visked siiski. Ja et proovi panna 15 meetri pealt kaks tükki viieste sisse, mis alguses olid. Et kõik kaks saaks seda. See on võibolla isegi 18. 18. Neli viimasta. Väsinus. Reis seljast. Neli viimasta. Ja ei. Jaa! Hoige! Tuleb! Ai! See võõra kettega läseb sisse. See oli minu jogeri. Ja nii.